Ég ætla að fara núna í gegnum verkefni 3B. Þetta er stöðunemi HC-SR04 tengdu við Arduino. Og hér höfum við þá stöðuneman og hvernig við tengjum hann við Arduino. Og við ætlum að ná í nota fritsing til þess að tengja þetta saman. Og hér höfum við þetta fritsing. Og við þurfum að ná í neman og þá förum við og skrifum hérna inn með því að smella á stækkunaglerið, skrifum við hérna HC bandstrik og enter til að leita að þessu og þá fáum við hérna þennan nema hérna sem að við tengjum hér við tilraunabrettið og svo náum við í Arduino Uno og staðsetjum það hérna við hliðina. Síðan tengjum við þetta allt saman samkvæmt myndinni hérna í verkefninu. Við sjáum hérna að hér eru merkingar á því hvar við að tengja hvað. 5 voltin sem sagt fara hérna í lengst til vinstri og síðan koll á kolli, 10, útgangur 10 hérna, eða innan inngangur 10, þetta er triggering. Væntanlega er þetta útgangur 10 hérna og síðan kemur echo, það er hérna 13. Og síðan kemur jörðin ground hérna og tilbaka á Arduino Uno og þá skulum við sjá hvernig þetta gengur allt saman að tengja þetta og þá byrjum við hérna á spennunni hérna inn á, þá förum við hérna frá 5 voltunum og yfir á pinna hérna lengst til vinstri, breytum þessu í rautt hérna og fáum hérna þessa línu út og svo höfum við jörðina líka hérna, setjum hana hingað, breytum við þessu þá í, eins og er á myndinni hérna, í grænan. Bara til þess að hafa eins, annars hefði ég nú haft þetta frekar svart. Og þá tengjum við þetta svona á jörðina. Síðan erum við með triggeringuna, hún fer yfir í pinna 10. Setjum við það hérna og inn í pinna 10 hérna. Það hafa þetta á gulan. Og aðeins að færa þetta til hérna. Og síðan er síðasti pinnin sem við tengjum hérna inn, það er echo, það er í 13, pinna 13. Og þá tekja hann hérna við hliðina, inn í 13 hérna. Og ég ætla að fá annan lit á hann. Og hér er fjólblár eins og það er á myndinni, sýnist mér. Fæ hann hérna við hliðina. Svona, þá er hann komið hérna í pinna 13, tengist hérna inn á sem sagt echo. Hér erum við þá komið með tenginguna við þetta og þá er spurning hvernig skematíska myndin kemur út. Hún kemur hér og þá er aðeins
bara spurningum að minnka þetta örlítið til þess að svo hvernig verið hægt að færa þetta eitthvað örlítið til. Þú veit, hvað er ég að gera hérna? Sjá, nei, já, býtum við, þetta er eitthvað. Sjá, ég ætla að prófa bara að hérna rotate counterclockwise 90, byrja á því og sjá hvernig við getum fært þetta aðeins hérna til. Kannski hægt að færa þetta svona þannig að það er mest af þessum tengingum hérna neðanverðu og já, það er spurning hvernig þetta kemur út. Þetta er triggeringin. Spurning hvort þetta hefur eitthvað. Eitthvað gerst hérna. Það verðist nú vera allt eðlilegt ennþá. Og en ég held að þetta hérna sem að fyrir 10 það var triggeringin. Og það sé það sem það þurfum aðeins að færa til laga. Getur verið að hafa farið eitthvað úrskeiðis þessi vír hérna. En ég ætla að kannski að byrja því að laga þá jarðtenginguna hérna. Fá hana bara hér eðlilega við svona og þessi hérna triggering, þetta er skrítið. Ég ætla að prófa að eyða þessari, nei, ó, það fór allt saman. Ok, get ég farið í undo á þessu. Já, það er spurning. Skrítið hvernig þetta er tengt hérna. Það er að spói hvort ég geti tekið þennan vír í burtu. Já, kannski þennan hérna, nei það er sannlega ekki hægt. Nema ég fari hérna, taki þennan vír í burtu og sjá hvað það gerir. Á, það fer ekki eins og niður. Þessi hér inn á 10, býtum við. Svo sem var inn á 10, þá átti að vera triggeringin. Já, ég tek þenn, já þetta er triggeringi hérna inn á 10, já ok, það var hinn. Ætli að ég ætla að taka hann við, það var ekki að vera svona, það var svona. Ég ætla að taka þennan út svona. Já, þá virðist þetta að vera í lagi. Það er 13 inn á Echo, já, og þessi er svona. Þá ætli ég að reyna að sjá hvað það mér tekst að ganga frá vírunum eðlilega. Svona. Og svo er hérna spennugjafaspennan, hún tengist hérna inn á þetta. Það var hana setja að fá eðlilega lit á þetta, 5 voltinn, og það er color red hérna. Og þessi 13, hann var reyndar appi sem hérna á fjólblór. Og þessi jörðin er svartur, já, allt í lagi með það. Það síðan var sem sagt hérna 10. Að ég ætla að reyna að ná honum hérna inn á. Ná honum ekki hér, nei, já. Skrýti hvernig hann fer hingað. Sjá hvað gerist ef ég fer inn á wire. Á hérna segi ég breadboard og prófa bara að tengja hann aftur hérna 10.
Það er sem sagt sí. Ég ætla að hafa hann gulan og ég setti örlítla beygju á hann hérna svona. Sjá hvernig hann kemur út núna. Já, hann fer bara hérna á milli. Það er virðist vera að þessi triggering fari bara á þennan stað einhverju hluta vegna. Svona. Það er þetta bara eins litamert eins og var hjá mér. Þannig að triggeringin hérna númer 10 að hún kemur svona skrítilega inn á þessa mynd hérna, einhverju hluta vegna. Skrítið hvort þetta fyrir ekki þangað þarna, nei, það verðist ekki fara þangað. Svo að þá verður bara skemmatíska myndin að líti út svona hjá mér. Já, þess að er rétt að færa þetta hérna til svona og þá tek ég bara mynd af þessu. Og set inn á verkefnið, svona. Þá höfum við verkefnið hérna. Og þá sem sagt set ég þessi mynd hér og svo er skematíska myndin hérna úr Fritzing hér fyrir neðan. Og veit hvernig þetta er tengt inn á Arduino. Og síðan er bara að fara í þetta, opna Arduino IDE og setja inn kóðan. Þá er það næsta skref, þá finnum við það. Opnum við Arduino og þá þurfum við að segja bara hérna nýtt file og new og þá eyðum við út þessu hér og náum í kóðan úr verkefninu, tökum þetta hér og býtum við, já þetta er komið, svona, copy, ég fer inn í þetta og setja það hérna inn. Og þá er bara að smella hérna á Verify, athuga hvort að allt sé í lagi, þá setji ég þetta hérna inn í þessa möppu, byrta það sjálf krafa til og kanna hvort að þetta gengur. Það er búið að fara í compile og þetta verður störu í lagi og þá tengi ég búnaðinn. Sé hvort að þetta fer að gera eitthvað. Við fæ hérna við skulum að athuga hvar þetta tengist á. Hér erum við með
Arduino Uno og þetta verðist vera COM4 og þá ætli ég að prófa að fara í það að senda þetta niður. Sjá hvað gerist. Það virðist hafa hefnast. Og þá er að athuga hvort að lesa eitthvað frá þessu. Það erum hérna í prófum Serial Monitor hérna, sjá hvað gerist. Það virðist vera hérna að fá endurkast frá 96 cm. Ef ég fer fyrir með hendina, þá virðist breytast talsvert. Ég kem hérna nær og nú ég þarf að staðsetja þetta þannig að ég geti gert einhverjar samanburða mælingu á þessu og ég með einhvers staðar reglustiku þannig geti sko hérna eru 10 cm þannig mjög líklegt að það passi við það bil. Það getur verið ég með hérna já, þetta rúmlega 10 cm, það getur alveg gengið. Svo að ef ég fer í 20 cm þá er það það bil hérna. Svo það virðist vera að virka. Þó er spurning hvort það er að taka frá einhverju öðru. Já, það er sennilega verið þarna hver truflun frá hérna væri þá 20 cm. Það var truflun frá einhverju liðin á því. Hérna verðist vera 20 cm það bil rúmir. Þannig að það væri þá bara að prófa þetta og þetta virðist vera að vinna eðlilega. Nú þá er ekki annað eftir en að reyna að svara þessu hér. Hvernig við skynjar inngangur skilgreindur, að við höfum hérna það er sem sagt það er líklega að það er input, það er echo pin hérna. Það er þessi hér, hann er skilgreindur svona. Hann er echo pin er hérna og það er þessi hér, hann er input. Og hvað er númer á þessum pinna? Það er sjáum hér skilgreindu echo pin, hann er númer 13 já, kannski að taka hérna skilgreininguna í leiðinni það er gert þá svona. Og hvaða nafn fær hann? Það er, já, hann fær henni bara þetta nafn Echo Pin. Þessi inngangur. Og hvernig seinkun milli mælinga aukin? Sjáum við hérna, hér er delay 500, það er, við getum prófað að setja hérna í, já, hérna í þessu. Þ
þetta hérna, þessu breytt hérna í kannski segjum í 1000 eða 1500 eða 2000 eða hvað. Og ef að við prófum það hérna, sjáum sko hvað þetta kemur hratt hérna inn. Þess að við breyti hérna 12, þetta er svona tæplega, já, sekunda eða hálf sekunda kannski. Ef ég breyti hérna í delay, segjum hérna 2000, þá er þetta 2 sekundur á milli. Og ég sendi þetta niður, skoða svo aftur serial monitorinn. Þá sagði ég að þetta gefur miklu seinn, með miklu hérna, já, hérna er komið 5. Það eru 2 sekúndur á milli núna. Og ef ég færi mig aðeins, þá fæ ég aðra mælingu. Það eru 2 sekúndur á milli. Þannig breyti ég tímanum hérna á milli mælinga. Svo að það er svona. Og hvað er það skilabóð koma ef að mælingin tekst ekki? Að þá er hérna out of range. Skoðum það, kem ég hérna out of range og prófum að sjá hvort að það kemur fram hérna núna. Ég ætla að tek bara það sem að, já, er komið 266, þannig virðist fá einhvað endurkast einhvers staðar frá, en þannig að þetta virðist ekki koma neitt out of range hérna í þetta. 2 metrar, já. Að sjá hvort ég kemur endurkast hérna á milli. Það gæti verið að næði alveg út í vegg. Það er möguleiki, sko. Já, hann er búin að vera að breyta þessu. Fór í 79 cm hérna og enn komin eftir upp í rúman 2,5 metra hérna. Þannig að ég næði honum sennilega ekki svo auðveldlega í out of range. Því ekki reynt að gera það. Við beinum alveg út í stofu, langt út í stofu. Þarna næði ég honum out of range. Þann verður samt verið að ná í eitthvað endurkast þarna. Þarna næði ég honum out of range. Þá fær hann ekkert endurkast. Ok, þannig að þetta virkar allt saman sem að er lofað í þarna í kóðanum. Og þannig að ég set hérna þá bara mynd af serial monitornum inn. Ef að ef þið er náttúrulega ekki með hennar neitt búnað, þá bara reyni ég að koma þessu fyrir inn í skýrslunni. Eða þá hefði getið náð úr þessari upptöku hugsanlega ef þetta er nógu stórt. Annars reyni ég að setja inn í verkefnið. Og þá er ég hérna þessa mynd hérna sem sagt. Og setja hann inn í serial monitor og sjá hvort að plotti er mynd næst út úr þessu. Þá loka ég hér og fer í plotter, serial plotter, og sjá hvort að eitthvað gerist þar. Þá er líklega að hafa þetta dálítið lengi í gangi, en svo get ég náttúrulega breytt þessu með því að fara í delay, breyta því kannski bara í 100 hérna og sjá hvort að það gengur. Þá hérna hraðarinn mælingar. Já, þá fæ ég hérna hraðar mælingarinn
og breytist allt hratt eitthvað, einhver mæling. Svo að getum fengið þetta hérna, þetta inn sem mælingu úr plotter. Svona og setja það í skýrsluna. Það hér er að mæla frá 24 cm niður í eitthvað minna en 16 cm. Og þannig að þetta setjum við bara svo inn í skýrsluna, látum þetta haldast inn í skýrslunni. Og þá hér er sem sagt heimildir fyrir þessu og mjög lítið breyttur kóðinn. Þannig að þetta er raunni bara þessi stöðunemi sem sagt sem að með því að senda hljóðbylgju og mælir endurkastið þá getur að reiknað út fjarlægðina. Þannig að þá segjum við þessari yfirferð lokið yfir skýrslu 3B fyrir stöðunemann, sem sagt HCSR04.